Welcome to Tsukuba International Christian Assembly's podcast, Touching Tsukuba, Changing the World. You know, the last Sunday of the month is my favorite. 月の一番最後の日曜日は先生の一番好きな日曜日らしいです。Does anyone know why? どうしてかわかる人？ Maybe one of the kids. Do you know why? 子供たちわかる？ No? No? You don't know No. why? It's because it's Family Sunday. ファミリー日曜日だからです。The kids are in here today. 今日はここに礼拝堂に子供たちがそのままいます。So, you know what that means is my sermons are less boring on Kids Sunday. この日曜日には先生のメッセージはいつもより楽しいらしいです。And we get to have fun. それでそのメッセージの途中で楽しむことができます。So last week we finished the book of Daniel. 先週ダニエル書が終わりました。And starting today we start a new series on the book of Romans. で今週はローマ書に始めます。So Romans is a letter. それは手紙です。Has anyone here seen a letter before? ここにいる人で今まで手紙っていうものを見たことある人。It's kind of rare. We get email, right? We do instant message, but you know there are things called letters. Have you seen a letter before? 今時みんなメッセージとかメールとかなんですけど、手紙っていうものを見たことある人。Kids, have you seen a letter before? 子供たち手紙っていうものを見たことある？ Yes. Okay. Have you kids ever received a letter? 手紙を受け取ったことがある人。I'm assuming all you adults have, right? So a lot of the kids have. You guys have seen a letter. 子供たちも受け取ったことがあるらしいですね。Let me ask you, how did you know that that letter was for you and not someone else? で一つ質問があります。その手紙が届いた時にその手紙が他の人へじゃなくてあなた宛てだっていうのはどうやって分かった？ So can one of the kids answer that? 子供たち分かるかな？ So my kids want to answer. Do any other kids want to answer? 肩じゃない子供たち分かりますか？ Okay, Addie, go ahead. So the letter has your name on it, right? 手紙には自分の名前が書いてあるからですね。And that name is usually on the envelope. その名前は基本的に封筒に書いてありますね。You know, it's kind of like this. こんな感じですね。You can see right here, it says my name right there, Pastor Chris Carter. これはクリス先生の名前が書いてありますね。But you know, this letter is kind of unusual because it says right there, Sean the dog. これはちょっといつも変な手紙なんですけどね。この上に犬のショーンの名前が書いてあります。Would you believe that this is a letter that my dog Sean sent to me? これは先生の犬が送った手紙だってことを信じますか？ You see right there, it says Sean the dog. 書いてありますよね。We have a really special dog. とても特別な犬です。So that means that my dog wrote the letter. ここに書いてあるっていうことは犬が手紙を出したってことですよね。Isn't that amazing? 不思議ですよね。Is anyone impressed? Are you kids impressed? すごいと思わない？ Would you like to meet my dog? 犬に会いたいですか？ Yeah, well, he bites. You can't. 噛むからダメです。So, can I have a special volunteer? I need someone to open this letter for me. 一人ボランティア来てもらっていいですか？手紙開けてほしいです。Does anyone want to help me? No, 誰か I 手 see 紙 some. 開ける？ Maybe someone. Maybe one. Could one of you help me? Could you open that letter 手 for 紙開 me? けてもらっていい？ It's like, there you go. Good job. Okay, let's see what Sean the dog has to say. ショーンが何を言っ I'm てるか。 very curious about this letter. It's my first letter from the dog, actually. 犬からの初めての手紙なのですごく楽しみです。It says, "Dear Chris." クリス。Well, I guess he likes me. I thought he didn't like me because he bites me. 噛んでくるから僕のこと好きじゃないと思ってました。It says, "I am hungry. Please feed me sincerely, Sean the dog." お腹が空いた餌をくれと Hudson, 書いてあります。 did you feed the dog today? I don't know what. There's something wrong with the dog. 餌与えたかって聞いていますね。Usually he just barks and growls, but you know he's writing letters.
基本的には吠えたりとかするんですけど、今回手紙を送ったらしいです。Well, the letter to the Romans is kind of like this letter that I got from Sean the dog. ローマ人への手紙はこのショーンから来た手紙のようなものです。But you know, ancient letters, they didn't have envelopes like this one. 古代の手紙はこんな風に封筒はなかったですね。Instead, their authors wrote the addressees at the beginning of the letter. その代わりに、差出人は、相手の名前を手紙の一番最初に書いてました。The beginning of the letter was basically like the envelope. 手紙の一番最初が基本的に、封筒のようなものでしたね。And the beginning of Romans says it was written by Paul to the church in the city of Rome. で、ローマ人への手紙の一番最初には、ポールから、ローマの、教会への手紙と書いてあります。But the envelope of Romans has much more on it than just this. けれどそのローマ人への手紙の封筒はそれ以上書いてあります。It actually summarizes the entire message of the letter. その手紙のまとめが書いてあります。So the summary comes through Paul's answer to three really important questions. そのまとめは、パウルの3つのとても大事な質問への答えとなってあります。One, who is Paul? 1、パウルとは誰か。Two, what is the gospel? 2、ゴスペルとは何か。And three, who are the Romans? 3、ローマ人とは誰か。Verse 1 answers the first question, who is Paul? 一節は、パウルとは誰かという質問に答えています。So let's have a look. では見てみましょう。Paul, a servant of Christ Jesus, called to be an apostle and set apart for the gospel of God. 神の福音のために、選び分けられ。Now, why do you suppose the Romans would be asking, who is Paul? Oh, okay. Yeah, I went too fast, sorry. Okay. 神の福音のために選び分けられ、使徒として召されたキリストイエスの、しもべパウロ。So why do you think the Romans would be asking you, who is Paul? ローマ人がどうしてパウルとは誰かと聞いているのかわかりますか？ Kids, do you have any ideas? Why would they be asking? You got a letter from someone and you're like, who is this? ローマ人たちは誰かから手紙を受け取って、じゃあこれ誰だって思ってますよね。それなぜだと思います？ Why would that happen? どうしてそういうことが起こるかとわかります？ Does any of you kids have an idea? 子供たちわかる？ So Hudson does what? Well, yeah. But why don't they know who Paul is? They never met him. パウルに会ったことがないからです。He was a stranger. 全く知らない人だったのです。All right, it's time to play a game. I can see that you're getting a little bored. ちょっとつまらなさそうにしているので、ちょっとゲームやりましょう。Listen to the instructions before we start, okay? 始まる前に指示をちゃんと聞いてください。Under each of your chair, there is stuck a piece of paper with tape on it. 椅子の下に、紙が貼ってあります。Don't take it yet. まだ見たらダメですよ。Leave it there. Okay, what I'm going to have you do is I want you to take that out and be very careful not to look at the name that's on it. 指示したときにその紙を取って、そこに何が書いてあるのかを見ずに手に持っててください。まだですよ。There's enough for everyone to have one. みんなの分がありますので。They're under every chair. Go ahead and take yours out. ぜひ見てください。下に置いてあるので。Don't look at the name. 名前を見たらダメですよ。Okay. Now I need everyone to stand up. さあ皆さん立ってください。And you need to find someone and stick that on their back so that everyone has a name on their back. その誰かを探してみんなその人の背中に貼ってください。 But 他の人の背中に貼ってください。Don't let the person you're sticking it on know what's written on it. It has to be a secret. その人があなたが貼ってるその人の背中の名前をその人は見たらダメです。Okay? So go. さあやってください。 Stick them on people's backs. 誰かの背中に貼ってください。
So the papers have the names of Bible characters on them. その名前には、聖書のキャラクターの名前が書いてあります。登場人物の名前が書いてあります。Aren't characters 人物? 登場人物。登場人物. Okay. You have one, yes. Okay. So, the point of this game is to figure out the name on your back. It's a Bible character name, and you have to figure out the name on your back by asking questions to your neighbors. このゲームと自分の隣の人に質問をしながら自分の背中の名前を当てることです。But you cannot say to your neighbor, "What name is on my back?" だけど名前何て書いてあるのかとかって聞いたらダメですよ。You should ask other questions like, is the person a male or a female? 例えば女性か男性かだとか。So stand up and start talking to each other. Try to figure out the name on your back. さあどうぞゲーム始めてください。Okay. Male. Old Testament. No. That's a hard one. I would have to say not yet. Beginning. Before the flood. No. It's not that obscure. It's one of those stories we tell in Sunday school. Yes. Has anyone been able to figure out the name yet? 名前が分かった人。私分かった。I figured it out. Angie did it. She I figured it hers out. Did you guys figure it out? 分かった？ Yes. Adam. Yes. I guess. Okay, who's able to figure out their character? 分かった人。Addie, Angie, who else? Raise your hand if you figured it out. 他に分かった人いる？ Nobody? No one? まだ分かんない？ Are you just talking and not raising your hands? Surely someone else. 分かった人。分かり Okay. ました？ Did you get it? Okay, you can be seated. Okay. A hint. You're important for this message. このメッセージで大事。わかる？このメッセージに名前出てる。ローマ人への手紙の坂。パウル。Paul. Okay. Did you get it? Okay, Tony was able to do it. How did you do it, Tony? How ど were ん you な風に able わ to かり do ました？ it? どんな質問聞きました？ I ask is this male or female? 男か女か聞いて、 Old Testament or New Testament? 新約聖書、旧約聖書。 Good guy or bad guy? いい人か悪い人か。 Yes. Okay. So you You don't have probably just do what you do when you meet someone new, right? 新しい人、に会った時と同じようなことしますよね。You So- have one too, right? What? Do I have one on there?
Yeah. I haven't even guessed. I don't know. So it's too late. We got to move on. When you meet someone new, you say, well, nice to meet you. 誰か新しい人に会った時、はじめましてって言いますよね。Where are you from? どこから来ました？ What's your job? 仕事は何ですか？ Do you have kids? 子供いますか？ This is how we get to know people, こん right? な風に人に知ることができます。We try to learn about the things that are important to them. それは彼らにとって大事なものを知ろうとします。Since Paul hasn't met the Romans, he introduces himself in verse 1. パウルは、ローマ人たちに会ったことがないので自己紹介をしています。He tells the Romans 3 things about himself. 彼はローマ人たちに自分のことについて3つ教えています。First, Paul is a servant of Christ. 1つ目、パウルは、イエス・キリストのしもべです。What do you think of when you hear the word servant? しもべっていう言葉を聞いて一番最初に思い浮かぶことは？ What do you think, kids? When you hear the word servant, what do you think? 子供たちどう思いますか？ Shimobe, right? What do you think of? Addie. Someone who does stuff for you. 自分のためにね、いろいろしてくれる人。Well, kids, let me ask you a more kid-like question. ただ子供たちのためにもうちょっと質問してみましょうか。What do you want to be when you grow up? 大きくなったら何になりたいですか？ What do you want to be when you grow up? 大きくなったら何になりたい？パイロット。パイロット。パイロット。Wow. You know, I have flown airplanes before. I'm not very good at it, though. 運転したことがあるらしいですけど、あんまり上手くないらしいです。Yeah, I know how to take off and I know how to land, but it's kind of a rough ride. 離陸着陸はできるんですけど、すごいガタガタらしいです。What about you? What do you want to do? レーサ Car racer. Oh, Oh, that sounds exciting. can I ride with you? Yeah, my wife says sometimes I drive like a car racer. そのカーレーサーみたいに運転する That's really good. リージ先生が言ってるらしいです。Oh, okay, Addie, what do you want to be? ー。A herpetologist. Herpetologist. I knew What? that. What is that? Someone who studies 日本語で lizards 何？ and reptiles. あ What do you want to be? そうそう、ヘビが好きらしいです。Policeman.警察官、すごい。Awesome. Well, did you notice that no one said, I want to be a servant when I grow up? しもべになりたいっていう人は一人もいませんよね。Why not? Why did not anyone say, I want to be a servant? しもべになりたいっていう人がいないのはなぜ？ None of you kids want to be servants. What's wrong with you? なんで子供たちしもべになりたくないの？おかしいでしょ。Well, you know, most of the time when we think of servants, we think of people who, you know, they didn't succeed in life. 普通、しもべって考えると基本的には人生で成功していない失敗した人のことを思い出します。 You don't start out wanting to be a servant. 基本的には、最初からしもべになりたくてなってるわけじゃないんですよね。You become one when your other plans just they don't work out. I couldn't quite, you know, become a pilot. 最初の夢が、うまくいかなかった時にしもべになっちゃいますよね。Herpetology was just too hard. パイロット難しかった、ヘビの研究者には難しかった。But in Paul's day, servants were a little bit different. だけどパウルの、時代では、しもべっていうのはちょっと別の意味がありましたね。First of all, the word servant means slave. あの頃はね、しもべっていう言葉は実に奴隷っていう意味がありました。And it was very desirable to be a servant if you could be the servant of a rich and powerful master. すごく大金持ちで、力のある人のしもべ、奴隷になるっていうのことはすごくいい夢でした。If you served a rich and powerful master, then you got some of the respect that your master had. そのすごく力のある人のしもべになったら、その人に向けられている、尊敬が自分にも向けられるのです。And Paul calls himself a servant of そ Christ. してポールは自分のことをイエス・キリストのしもべと言っているのです。Serving Christ is a great honor. キリストのしもべになるというのはとてもいいことなのです。So Paul might be a slave, but he still has the best job ever. この言葉の意味からいくと、ポールは奴隷になっちゃうのかもしれないけど、それでも一番、いい仕事なのです。Did you know that serving God is more exciting than driving race cars? 神のしもべになるっていうのはレースカーやるのより楽しいって知ってる？
And it's more fun than flying airplanes. 本当にって顔してる。 But I He's like, will, really? I will say that flying airplanes is a lot of fun. でも運転するの楽しいらしいです。 Who can tell me what an apostle is? 使徒。使徒というのは何か知ってますか？ Well, apostle means one who is sent as someone else's representative. 使徒っていうのは誰かの代わりに送られた人っていう意味です。 Did you know that in Jewish culture, you could get married through a personal representative? ユダヤ教では誰かが自分の代わりに行って結婚することもできたらしいです。 I almost married Lindsay that way, but I thought I should be there to kiss her in person. もうちょっと自分結婚するときに誰か代わりにもうちょっと送るところだったんですけど、他の人がリンジー先生にキスするの嫌だったらしいです。 But hey guys, if you feel shy, you don't quite know how you're going to talk to that special person, there's hope. 自分あまりにも恥ずかしくて自分の好きな人に話しかけられることができなかったらまだ希望はあるらしいです。 You can always find an apostle, a personal representative, right? 使徒を探せばいいだけです。 An apostle, or as an apostle rather, God had made Paul his personal representative. 使徒として神はポールを自分のポールを送ったのです。 And God had given him the very special job of sharing the good news with people who were not Jews. そして神はポールにとても大事な仕事を一つ言っています。それはユダヤ人ではない人たちにゴスペルを言うことです。 So 渡すことです。 this is who Paul is. そうこれがポールです。 But this brings us to the next question. しかしこれにはもう一つの質問がありますね。ゴスペルとは何か？ What is the gospel, as she just said? ゴスペルとは何か？ The topic of the gospel is important. ゴスペルがのテーマが一番大事です。 Here, Paul quotes something that Christians everywhere said in church in the first century. 1世紀で世界中の教会でみんなが言ってたことをポールがここで言ってます。 And he's making the point that the gospel is what he and the Romans share in common. そして彼はローマ人と彼らが同じことを言っていると言ってます。 They believe the same thing, and that connects them even if they've never met one another. 彼らは同じことを信じていて、それはお互いに会ったことがなくても彼らをつなげているのです。 I need a volunteer. ボランティア一人お願いします。 Who's going to help me? 先生を手伝う人。Oh, you always help, Hudson. We need someone else. 新しい人が必要です。 No, not my children. Why is it that you want to help me in church but not at home? I don't know. 教会では手伝いたいらしいですけど、家では全くらしいです。 Femi, do you want to help me? Could you please? Okay. Come on. Come on up here. Okay. Now, I need you to help me out in the audience. We need to find what we two have in common. この2人で同じ特徴はありますか？ Okay. So, help us, audience. What do you see? What do we have in common? We both have eyes. That's amazing. Yes. 2人とも目が同じです。 Two. She's got two. 目が2つ。 We're the same. What else? What else? 他には Yes. Oh, very funny. Very funny. Yes. What? Tall and short, but that's different. We're looking for the same. wearing Yes. shoes. Okay, well, I only have black shoes on, but okay. We have some black clothing on. That is the same. All right. We're on a roll. What else? What else is the 他に same? は Yes. We're both human. Amazing. Did you know that we're both humans? 同じ人間だって知ってた？ Yeah. I'm sorry. I'm scaring you. Anything else? What else do we have in common? Really? Nothing? Do you like rice?
お米好き？ I do too! That's お米が好きで amazing! す。 What else do you like? 他に何か好きなものある？ What kind of food do you like? 食べ物何が好き？キャンディーが好きだよね。キャンディー。She likes candy. She likes candy, so do I! キャンディーが好き。お互いキャンディーが好きです。I can't believe all of these things we have. Do you like swings? Do you like to go to the playground and go on swings? ブランコ好き？ブランコ。Me too! お互いブランコが好きらしいです。Thank you so much for あり helping がとう me. ね。 I think we're going to be good friends. So, when we find that we have things in common with people, it's easy to become friends, right? でお互いに同じ、共通点を見つけると友達になるのは簡単らしいです。You can come and eat rice with me anytime. と Okay? 一緒にご飯食べようね。As Christians, the gospel is something we share in common that makes us one. クリスチャンとして、ゴスペルというのは私たちが共通に持っていることです。Paul shares 4 things about the gospel that all Christians believe. とポールは、クリスチャン全員が信じているゴスペルの4つの点を言っています。First of all, the gospel is not God's plan B. 一つ目にゴスペルは、イエスの、神のプラン B ではないです。The whole Old Testament anticipated Christ's death on the cross for our sins and his resurrection. 旧約聖書はすべて、イエスが十字架に死なれることを、予言しています。This is what Paul means when he says, the gospel he promised beforehand through his prophets in the Holy Scriptures. ポールが、聖なる、書から、預言者たちが約束した、ゴスペルということです。Sorry. この福音は神がその預言者たちを通して聖書において前から約束されたものです。Okay. Next, Jesus himself is the content of the gospel. 次に、ゴスペルのテーマというのはイエス彼そのものです。Gospel means good news. ゴスペルというのは良いニュースです。And the good news is that Jesus is both fully human and fully divine at the same time. そして、その良いニュースというのはイエスは、完全に聖なる人であり完全に人間であることということです。As a human, he died paying the penalty for our sin. 人間として彼は、死なれ私たちの、罪の、をあがなっています。 But through the power of God, he conquered death. けれど神の力によって彼は死に打ち勝ったのです。 Look at verse 3 and 4. 3節4節を見てください。 Regarding his son, who as to his earthly life was a descendant of David, 御子に関することです。御子は肉によればダビデの子孫として生まれ、 and who through the Spirit of holiness was appointed the Son of God, in power by his resurrection from the dead, Jesus Christ our Lord. 御霊によれば死者の中からの復活により、異能になって公に神の御子として示された方、私たちの主イエスキリストです。Notice also in these verses the importance of resurrection. よみがえりっていうことに対しての大切さ、この説に書いてあります。Jesus claimed to be God. イエスは自分は神だと言っています。He claimed to have the power to forgive sins. 彼は罪の許せる力があると言っています。But if he had only been executed, the story of his life and death would have been a tragedy. だけど彼がただ単に殺されたっていうだけであれば、彼の人生、彼の死はただなる悲劇だけでした。We would read about Jesus and we'd say, wow, he sounds like a really nice guy. It's too bad they had to kill him. それが起こっていれば、私たち彼のことを読めば、すごくいいやつだったのに殺されちゃった、残念ってしか思いませんでした。But the resurrection is the heart of the gospel. だけど、よみがえるっていうのはゴスペルの心になります。中心になります。The resurrection proves that Jesus is who he claimed to be, God in human form. 彼がよみがえったっていうことは、彼がいつも言ってたことです。彼は、人間の形をした、神なのです。Finally, we see that the gospel isn't just a message of good news that doesn't affect our daily lives. 最後に、Sorry, can you go back? 最後に、ゴスペルはただ単に私たちの、毎日に影響をしない、メッセージではないということが分かります。Rather, it also makes demands of those who accept it. それだけではなく、それを受け取った人に対して、やるべきことを教えています。Look at verse 5. 5節を見てください。Through him we received grace and apostleship to call
all the Gentiles to the obedience that comes from faith for his name's sake. このキリストによって私たちは恵みと使徒の、務めを受けました。それは皆のためにあらゆる国の人々の中に Go back? Oh, did it go away? 中に使徒の、従順をもたらすためです。Jesus is the content of the gospel. イエスは、ゴスペルのテーマなのです。And Jesus calls those who hear the gospel to be his representatives to those who have not yet heard. そして、それをまだ聞いたことがない人たちに、イエスは自分の使徒になるように呼びかけています。Jesus called Paul to the Gentiles. イエスはポールにGentiles 異邦人。異邦人に呼びかけるように言っています。But all Christians know that the call to tell others is part of the basic gospel message. だけど、クリスチャンたち全員は、他の人に呼びかけるというのがゴスペルの一番大事なメッセージであることを分かっています。The gospel is not plan B. ゴスペルというのは、プラン B ではないのです。Jesus is the content of the gospel. ゴスペルのテーマはイエスなのです。The resurrection proves that Jesus is who he claimed to be. 蘇ったっていうことは彼がイエスが自分が神だと言っていたことを、証明しています。And the gospel calls us who believe to share it. そしてそれを信じるように、信じた人たちがそれを、みんなに、言うように呼びかけています。These common convictions united the Romans with Paul, even though they had never met. この、共通点が、ポールとそして一切会ったことがないローマ人たちを、つなげたのです。And they unite Christians everywhere. そして世界中どこにでもいるクリスチャンたちをつなげています。So we all know that the message of the gospel is a message of salvation from sin in Jesus. そして、私たちはゴスペルというのは、イエスの名によって罪から私たちは救われるというメッセージであることを知っています。But we need to also realize that it is a message of belonging. そしてしかしそれ以上にそれは、所属? Thank you. それは所属のメッセージでもあることを、思い出さなければなりません。We who believe are never alone. それを信じる人、私たちは絶対一人ではありません。What we believe unites us tightly with the Christians in this room. ここにいる、私たちは信じることはここにいるクリスチャンたちと、をつなげます。And it unites us with Christians all over the world. そして世界中にいるクリスチャンたちもつなげるのです。There's one final question that this passage answers. そしてもう一つこの箇所が答えている質問があります。Who are the Romans? ローマ人とは誰か。So far, Paul has told us excuse me. So far, Paul has told the Romans who he is. ここまでポールはローマ人たちに自分のことを言っています。And he said, we're connected because of the gospel. そして、彼らは、同じゴスペルを信じているためにつながっていると言っています。But now he reminds them of who they are. しかし、彼は、彼らが誰なのか思い出させています。But you guys are looking a little bored. またちょっとつまらなそうにしているので、I think it's time for another game. またゲームやりましょう。I'm going to need a kid to help me. また子供が一人必要です。Someone who you can't do it, Hudson. Okay. Femi. Okay, you can. All right. You can just stand down there. You can you can come up here too. Okay, just a second. Do you kids watch Sesame Street? セサミストリート見る子供たち。Do you know Sesame Street? Can you tell me how to get to Sesame Street? No? When I was a kid, we had Sesame Street. 先生が子供の頃からセサミストリートはいるらしいです。 And this is a game that I always loved on Sesame Street. これはセサミストリートでやってたゲームで一番好きなものです。Okay. Whoops. So, do you recognize these, Femi? これ何かわかる？リモコン。You know what these are? You know, okay. Yeah. Now, this is a game where you have to pick the thing that doesn't belong. We have, what is this? Shoe. Okay? And this? Okay. Controller. Okay.
Okay. これは、この中に所属しないものを探すゲームです。 So Femi, one of these things just doesn't belong here. One of these things is out of place. Can you? You're awesome. すごい。 Have you seen Sesame Street before? Yes, he has, of course. That's how you knew the game. Okay, go sit down. He did a great job. He picked the thing that didn't belong. Does another kid want to give it a go? Do you think you can do as well as Femi? 他の子供たちのやりたいことい Is る there another kid who would like to play? このゲームやりたい子いる You don't. Does any? I have some things here. Look at this. You said you wanted to be a pilot, right? I got that. Maybe you don't like airplanes. Would you like to, or helicopters? You want to fly a 747? Would that? No. What about the Starship Enterprise? That's what I would like to fly. スターシップエンタープライズですね。 Right. And then we have this. So, can you tell me, Mr. Pilot? これでこれで Okay, come up here and which one just doesn't belong there? Which one is out of? He did it! This is Sean's toy. It's not a kid toy. Thank you so much. You guys are awesome. I wasn't looking at my notes. So many people feel like the one object that is out of place, like these. 人々はよく自分がそこに所属しないものだという気持ちになります。 They look around and they say, you know what, I'm like a shoe. I just don't fit. 周りを見て、自分は、この靴みたいに絶対所属しないとかって思います。 Has anyone ever had that experience? そう感じた人っていますか You look around and you're like, these are all, things that fly, and I'm a rope toy. 周りを見て、周りみんな飛行機なのに自分は犬のおもちゃだとか。 I've had that experience. そんな風に感じたことはあります。 I think that if we're honest, most people would say, yeah, I've experienced that. 本当に正直になれば、誰でもそういう経験は一度はあると思います。 The Romans were certainly like that. ローマ人たちは確かにそう思っていました。 But God offered them an invitation. しかし神は彼らを招待したのです。 The Bible calls the word call, or the Bible uses the word call, rather, for God's invitation. 聖書は、呼ぶという言葉を使っています。 We read about God's invitation to the Romans in verse 6. 私たちは、6節で神の、招待について読むことができます。 And you also are among those Gentiles who are called to belong to Christ. あなた方もそれらの人々の中にあってイエス・キリストによって召された人々です。 God had invited the Romans to become his. 神はローマ人たちに自分の一部になるように呼びかけています。 And kids, do you know what they said? ローマ人たち何言ったかわかる？ Do you know what they said? わかりますか？ They said yes! はいって答えたのです。 They became Christians, and when they did, their sense of unbelonging went away. They stopped feeling like, the shoe. そして彼らは受け取った時に、自分が所属しないという気持ちが消えたのです。 They knew that they belonged to God. 彼らは、自分は神に所属しているっていう気持ちがあったのです。 And they now fit into a community of people who had the same experience. そして彼らはその日から、同じような経験がある人々のグループに所属したのです。 And they could say together, we belong to God. そして私たちは神のもとに所属していると一緒に言うことができたのです。 Can you just say that with me? 一緒に言ってみましょうか。Say no. We belong to God. We can do it better. Say no. We belong to God. Wasn't that fun? 楽しいですよね。This is what it means to be a Christian. クリスチャンになるっていうのはこういうことです。 This is why I remind you every week that our church is a place of what? だから毎週この教会は所属の場所だと思い出しているのです。思い出しているのです。 We are a place of
You sound happy about it. もうちょっと嬉しそうに言ってもらえれば楽しいですね。 We're a place of. Oh, that's so much は better. い It's a place where we fit. 私たちは所属できるところなんです。 You're never a shoe, あ a なたは tika. ティカによって靴じゃないのです。 You're never a dog toy in the middle of a bunch of airplanes and stuff. このおもちゃのようじゃないのですね。You're not a toy. So the Romans are Gentiles who have come to belong to God. そしてローマ人たちは、神に所属するようになった異邦人たちなのです。 But there's one more important thing that Paul reminds them about themselves. しかしそれ以上にもう一つ、パウルが彼らに思い出させていることがあります。 Look at verse 7. 7節を見てください。 To all in Rome who are loved by God and called to be his holy people, grace and peace to you from our God and Father, the Lord Jesus Christ. ローマにいるすべての神に愛されている人々、召された人たちへ、私たちの父なる神と主イエス・キリストから恵みと平安があなた方の上にありますように。The Romans are the ones that God loves. ローマ人たちは神様が愛する人々です。 They did not pursue God. 彼らは神を探していません。 Instead, he pursued them. その代わりに神は彼らを探したのです。 And they embraced the gospel of belonging. そして彼らは、その所属のゴスペル、を受け取ったのです。 As a result, they also became part of God's holy people. その結果として彼らも、神の、聖なる人々になったのです。 And for this reason, Paul wishes them grace and peace. この理由によって、ポールは彼らに、平安を、願っているのです。 Grace and peace are the core of the Christian message. 平安というのは、クリスチャンのメッセージの一番大事なところです。 Grace just means free gift. Grace means gift. I forgot the word grace. 恵み。恵み。Thank you. 恵みというのは、ただ、無料の、プレゼントという意味です。 It means that salvation is not something we earn. それは、Gooey. Do you want to translate me? 救いというのは、Can you go back? Oh, sorry. Sorry. 救いというのは私たちが、受け取るべきものではありません。God gives it to us based on his goodness, not based on ours. 神は彼らの、素晴らしさによって私たちに与えていて、私たちの素晴らしさによるものではありません。And peace is the result of grace. そして平安は、恵みの結果なのです。As non-Christians, we start out as God's enemies. クリスチャンじゃない私たちは、神の敵として始まります。 But his forgiveness brings peace between us and God. しかし彼の許しが、私たちと神の間に、平安をもたらします。 Peace means changing from God's enemy to his friend. 平安っていうのは、神の敵から彼の友達になることへの代わりです。 We've now seen the answers to the three questions with which Paul begins Romans. ここではポールが、ローマ人たちにした3つの質問の答えが分かります。 We know who Paul is. ポールは誰なのか分かります。 Servant, representative of God, 使徒 and evangelist to the 異 Gentiles. 邦人、たちへの、使徒ですね。 We know who the Romans ロー are. マ人たちが誰かも分かります。 Those who were invited to belong to Christ, who said, Yes! 神に所属するように呼ばれた人たちで入って答えた人たちです。 The Romans are those God pursued with his love. ローマ人たちは神が愛を持って追いかけた人たちです。 But who are you? あなたは誰なのか。 Are you one of those things that doesn't quite fit? そしてあなたは完全に所属しない人たちですか。 Are you searching for a place of 所 belonging? 属するところを探していますか。 If you are, consider the answer to the question, What is the gospel? もしそうならば、ゴスペルとは何かという答え、質問に対する答えを考えてください。 The gospel is God's plan for you. ゴスペルというのは神のあなたに対しての計画です。 It is the forgiveness of sins available through the work of Christ. イエスがしたことによる私たちの罪への許しです。 It is truth proved
by resurrection. 蘇ったことによって、証明された事実なのです。If you want to know more, or if you feel like you're ready to become a Christian, もっとこれについて知りたい方、人たち、それからクリスチャンになりたい人たちがいれば、please talk with me or one of the deacons after church. 礼拝の後にクリス先生か、役員たち誰かに一緒に話しかけてみてください。We would love to pray with you. 一緒にお祈りしたいと思います。For those of you who are already Christians, this text reminds us that we belong to God. すでにクリスチャンである私たちにとっては、これは神が誰なのかという思い出させます。We cannot be out of place in the world because we are His. この世界で私たちは所属しないということはありません。私たちは彼に所属しているからです。And we're never alone in the world because we have each other. そしてお互いがいるから私たちは絶対一人じゃありません。So be encouraged. Also remember, the gospel is good news, but it is also responsibility. そしてゴスペルというのは、良いニュースでもありますけど、責任のあるものでもあります。As Christians, we all hold in common that the gospel comes with a call to tell the world about ク Jesus. リスチャンとして私たちはゴスペルが世界にキリストのことについて、話す、責任があるということを理解しています。So let's ask God to help us to recognize the opportunities that He's giving us to share His love with others. なので神が私たちに与えている、ゴスペルを伝えるチャンスを見逃さないようにお祈りしましょう。Worship team.